mahana ʻāpī, ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei te rātio Tiʻaturiraʻa. E māuruuru faʻahou ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā mua roa, i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Hōʻē tātou, haere atu ai nā mua roa, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e nīnau ia Papi Fredo, ia Papi Wini, ʻia faʻaoti mai te tahi pureraʻa nō tātou. E, faʻanaho tō tātou pure, te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua o tā mātou e haʻamori nei. Te Atua o tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiʻa i te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie hora poʻipoʻi, i teie vāhi o tā ʻoe i faʻataʻa iho nei. Mātou e paraparau ai te tahi vāhi nō roto mai tā ʻoe ra parau mau. I te ʻiteraʻa mātou i te ʻohipa o tei tupu i terā ra anotau, e ʻaita atoʻa ānei taua mau ʻohipa ra e tupu ra i teie mahana, i roto i tō mātou oraraʻa. Nō reira e tō mātou Atua, māuruuru maitaʻi nō te mahana ʻāpī tā ʻoe i faʻatae mai ia mātou. Tāparu ra mātou ia ʻoe, ʻia pārahi mai te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, ʻia riro ʻoia ʻo ʻoia e tō mātou ʻorometua, mai teie mahana, mai teie taime e tae noa atu i te faʻaotiraʻa o tā mātou hora i faʻataʻahia. ʻIa maitaʻi mātou, ʻia maitaʻi atoʻa te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau. I roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Hōʻē tātou haere i mua, ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei, nā roto i te ʻāpata rātio ānei, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, nā roto ānei i teie mau rāveʻa e faʻaoti ia te mea internet, e tae noa atu i te mau motu atoʻa. E mai te peu ē, tē vai ra tā ʻoutou e niuniu mai, tē vai ra ia te nūmera 49 45 59 60. Nō reira haʻamāuruuru, e haʻamaitaʻi atoʻa mātou i te mau rave ʻohipa atoʻa o tē tiʻaʻau nei i roto atoʻa i teie nei ʻāpata rātio. Māuruuru maitaʻi, Pāpā Viri, tō tātou pureraʻa. E, māuruuru. E haere ia tātou, nei tā tātou mau faʻanahoraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i ravehia mai teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. E aha te tumu, Papi Viri, te hiʻaraʻa te mau faʻatere o roto i te hiero nā mua roa? E parau mātāmua, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha, tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E roaʻa noa mai tātou i te tahi mau tuhaʻa o tātou mau taeaʻe nō Moʻorea i faʻahiti i teie hepetoma i oti aʻe nei. E ʻo tā tātou ia haʻamāuruuru maitaʻi i roto i nā papa atoʻa e toru o tei roaʻa mai te tuhaʻa faʻaitoitoraʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. E, ʻia au i teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei, ʻo te hiʻaraʻa o te mau faʻatere o te hiero. Nehenehe ia, ia tātou ʻia parau ē, te ʻoreraʻa te mau faʻatere e faʻanaho pāpū i te faʻanahoraʻa o tā Nehemia i hōroʻa i rotopū ia rātou, e i rāveʻa nō te tupu maitaʻiraʻa te pupu taʻata o te Atua ʻia haʻamori rātou i te Atua. ʻIa vai mai tāua i roto i te Nehemia i te pene 13, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2 faʻaoti atu ai. Tē nā ʻō ra teie manaʻo ē, taiʻo ihora rātou i roto i te puta a Mōte i taua mahana ra, e te taʻata atoʻa i te faʻaroʻoraʻa mai, e ʻite ihora te parau i pāpaʻihia ra, i roto ē, ʻeiaha roa e ʻāti Amona, ʻeiaha roa e ʻāti Amona, te ʻāti Moapi, ʻia ō i roto i teie ʻāmuiraʻa a te Atua. ʻIa ʻō nei tātou i roto i teie manaʻo nei, hou tātou e haere mai ai i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra paʻi ē, taiʻo ihora rātou i roto i te puta a Mōte i taua mahana ra, e te taʻata atoʻa i te faʻaroʻoraʻa mai, ʻite ihora te parau i pāpaʻihia ra, i roto ē, ʻeiaha roa e ʻāti Amona, ʻāti Moapi, i ō, ʻaore rā, e ō i roto i te ʻāmuiraʻa a te Atua. I roto i teie parau nei, tē ʻite ra tātou i roto i teie parau ē te puta a Mōte. ʻIa faʻahiti na te Pīpīria i te auraʻa o terā parau ē, ʻua taiʻo rātou i roto i te puta a Mōte, e ʻere ia i te taʻatoʻaraʻa o teie puta tā tātou e taiʻo nei i teie taime. I roto noa ia i terā nā pāpaʻiraʻa e pae, ē? E rave mai paʻi tātou te puta Tenete, Exodo, Revitito, Numera, e Teuteronomi, nā puta te reira ʻo tei pāpaʻihia e te rima o Mōte. Nō te aha? Nō te tere maitaʻiraʻa te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho i tōna pupu taʻata i ʻĪteraʻera, i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito. E ʻia haere mai tāua i roto i te tuhaʻa i muri mai, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa e ʻāti Amona, e te ʻāti Moapi, ʻia tuʻuhia mai i roto i tā ʻoutou ʻāmuiraʻa. Te auraʻa, tē hinaʻaro ra ïa ʻo Nehemia i te pāruru i te pupu taʻata o te Atua. Pāruru i te pupu taʻata o te Atua, ʻia ʻore, ʻia ʻānaʻi noa, ʻere, ʻia ʻore paʻi te mau manaʻo rāpae au, ʻia ō mai i roto i te mau taʻata ʻo tei aʻahia i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua. E ʻia hiʻo mai tāua i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ē, nō te mea ʻaita rātou i fārerei mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, mā te māʻa e te pape. Teie nei, e aha ïa te auraʻa i te parau mā te māʻa e te pape? I roto i te parau nō te māʻa, e pinepine ʻo Ietu i te faʻahiti i te parau nō te māʻa, ʻoia hoʻi tāna parau. E aha ïa te auraʻa nō te pape? I roto paʻi i te tahi mau tātararaʻa o te manaʻo o te parau nō te pape, e te pape ra, e taoʻa te reira, e taoʻa nātura te reira, taoʻa nātura te reira tā te Atua i faʻataʻa nō te tāmāraʻa ia tātou. Tāmāraʻa ia tātou, nehenehe atoʻa ïa ia tātou e parau i teie mahana, tē riro atoʻa nei te pape ei tāmāraʻa ia tātou nā roto i te ʻōroʻa pāpetitoraʻa, ʻere? I roto i te parau ē, ʻeiaha te ʻāti Amona e te ʻāti Moapi ʻia ʻāmuihia i roto i tā ʻoutou ʻāmuiraʻa. E tāpaʻo faʻaʻite ïa tē hinaʻaro nei ʻo Nehemia i te faʻataʻa ē i te pupu taʻata o te Atua e māʻitihia mai roto mai te ʻōpū o ʻĪteraʻera, e te mau taʻata nā rāpae au atu. ʻEiaha rā te mau taʻata nā rāpae au atu e tiʻa nō te parau i te mea tā rātou e nehenehe e parau, ʻia tae paʻi i roto i te ʻōroʻa haʻamoriraʻa. Nō te mea tō te Atua hinaʻaro, te pupu taʻata anaʻe o ʻĪteraʻera te au ʻia haʻamori rātou i te Atua. E ʻia hoʻi mai tāua i roto i teie parau ē, nō te mea ʻaita rātou e māʻa, e parau mau teie, ʻere? Teie nei, i te mau taʻata i terā anotau, te mau ʻāti Amona, e te mau ʻāti Moapi, mau taʻata te reira i rāpae au aʻe i te pupu taʻata o ʻĪteraʻera. E mai te peu e mau taʻata tei rāpae au aʻe i te pupu taʻata o ʻĪteraʻera, ʻaita ïa rātou i haʻapiʻihia i te parau nō te ʻatiraʻa rātou e tō rātou Atua. E ʻo te mea ïa teie tā Nehemia e hinaʻaro nei ʻia paraparau ē, ʻia faʻataʻa ʻē mai paʻi te pupu taʻata ʻĪteraʻera i taua mau taʻata ra. E ʻaita atoʻa rātou i ō i roto i te parau nō te ʻōroʻa tāmāraʻa. Nā vai e tāmā? Nā te pape ïa. Te tumu ïa, te ʻīrava e parau ïa, nō te mea ʻaita rātou i ʻāfaʻi mai i te māʻa e te pape i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia ʻāmui atu i roto i te pupu taʻata ʻĪteraʻera, ʻia haʻamori na i te Atua. Te paʻi ïa manaʻo i ʻō nei, tā tāua e nehenehe e paraparau ā. Māuruuru maitaʻi Papi Wiri. Haere ïa tāua i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava tāmau. ʻUa nā ʻō atu ra, e taʻu Atua ē. ʻUa haʻamā vau, ʻua ʻuteʻute taʻu mata i te haʻamā. ʻIa nānā noa atu vau iā ʻoe, e taʻu Atua ē. ʻUa rahi iho nei hoʻi tā mātou hara i niʻa i tō mātou upoʻo. E ʻua tae taua hara rahi ra nā mātou i niʻa i te raʻi. E aha ïa te faʻanahoraʻa e tō mātou Papi Wiri, i roto paʻi i teie mau parau atoʻa, teie ʻīrava tāmau tā tātou nehenehe ʻoe e tātara riʻi mai i teie nei mau ʻīrava e. ʻEtera teie, e au paʻi e teie manaʻo nei, i roto i te ʻEtera i te pene 9 i te ʻīrava 6, nehenehe paʻi tāua ʻia parau ē, e pure teie tā ʻEtera e faʻatae nei i mua i te aro o te Atua. Nā ʻō ra paʻi ʻo ʻEtera ē, e taʻu Atua ē, ʻua haʻamā vau. Haʻamā ʻo ʻEtera i te aha? Haʻamā ʻo ʻEtera i te ʻuteʻute, i te rahi o te hara i ravehia e tōna nūnaʻa. Nā ʻō ra paʻi i muri iho ē, ʻua haʻamā vau, ʻua ʻuteʻute taʻu mata i te haʻamā. ʻIa nānā aʻera vau iā ʻoe e taʻu Atua ē, ʻUa rahi iho nei hoʻi tā mātou hara i niʻa iho i tō mātou upoʻo, e ʻua tae taua hara rahi nā mātou nei i niʻa i te raʻi. Te auraʻa, e fāriʻi mai ʻoe, e te Atua, i teie pure tāʻu e faʻatae atu nei i mua iā ʻoe nō teie nūnaʻa. Teie nūnaʻa ʻo tei tāpiri i tōna mata, ʻia ʻore tōna mata i ʻaraʻara i mua i tō ʻoe aro, e te Metua ē. Fāriʻi mai ʻoe i teie tāparuraʻa tā mātou iā ʻoe, nō te mea ʻua ʻuteʻute tāʻu mata i te roimata, i te taheraʻa, i te ʻino e rave tāmauhia ra e tōna pupu taʻata. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e ʻua rahi iho nei hoʻi tā mātou hara i niʻa i tō mātou upoʻo. E ʻua tae taua hara rahi nā mātou nei i niʻa roa i te raʻi. Mai te peu paʻi i roto i te oraraʻa o te tamariʻi a ʻĪteraʻera, tā tātou paʻi e ʻite ra i roto i teie tuhaʻa nei, e tāpaʻo faʻaʻite ia e feiā ʻāʻau. Parau paʻi tāua e feiā ʻāʻau ʻetaʻeta mau te feiā. Nō te mea, nehenehe e parau ē, mai te ʻitearaʻahia mai teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, toru ʻāvaʻe i teie nei, e teie tau hepetoma i mua te tuhaʻa hopeʻa. E ʻaita iho ā rāveʻa teie nūnaʻa e hoʻi ai mā te ʻāʻau parau mau i mua i te aro o te Atua. E ʻua, te tahi taime, mea maitaʻi, ʻāreʻa rā te rahiraʻa o te taime ra, e ʻere ia i te mea maitaʻi. Tō te Atua hinaʻaro te paraparauraʻa ia iā Nehemia rāua ʻo Etera, ʻia nehenehe paʻi te parau nā te Atua ʻia riro ei parau tāmau i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. E teie nei, tē ʻite ra ʻo Etera ē, ʻaita iho ā teie nūnaʻa e hoʻi nei i te Atua ra i roto paʻi i te faito, rave noa tāua i te tahi ora, hānere paʻi i te hānere, ā. E ʻua, te tahi taime, mea maitaʻi te oraraʻa o ʻĪteraʻera i mua i te aro o te Atua, ʻāreʻa rā te tahi taime, te rahiraʻa o te taime ra, tē nā ʻō ra paʻi ia i roto i teie ʻīrava nei, ʻua taehia taua hara rahi tā mātou i rave, ʻua tae roa i te raʻi i mua i tō ʻoe aro e te Atua. Nō reira, te Atua, ʻia ʻite mai paʻi ʻoe i te reira huru, e ʻua, tē tāparu ra ʻo Etera i te Atua, i roto paʻi i teie huru nei, ʻia nehenehe paʻi te Atua, noa atu ā ia te ʻino o teie nūnaʻa, noa atu ā ia te ʻoreraʻa teie nūnaʻa e tāuʻa i te Atua i te tahi taime, e tē pure ra rā ʻo Etera, ʻia nehenehe te Atua ʻia hiʻo mai i tōna pupu taʻata, noa atu tō rātou huru. ʻIa au paʻi i roto i teie tītauraʻa, tā te ʻīrava e tītau mai nei, nā ʻō ra paʻi ē te tiʻaʻauraʻa i te mau faʻaotiraʻa tiʻa ʻore. Te tiʻaʻauraʻa i te mau faʻaotiraʻa tiʻa ʻore, ʻo te tahi te reira mea, eʻita tātou e nehenehe e faʻaoti te hōʻē faʻaotiraʻa tiʻa ʻore. E faʻaoti rā tātou i te tahi mea maitaʻi nō te tahi huru tiʻa, pāpū, e te maoro, ʻia vai atu ā paʻi. Tāpaʻo ia te tahi manaʻo nō te tātararaʻa i te reira uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra. Māuruuru maitaʻi, Papi Uiri. Haere ā tāmua. ʻUa riro paʻi ʻo Etera e ʻo Nehemia e faʻatere pāpū i roto i teie ʻāmuiraʻa. Te mea rā tā rāua e hepohepo rahi nei, te parau ia nō te faʻaipoiporaʻa ʻānoʻinoʻi. ʻEre ānei, Papi Uiri? E paʻi. E paʻi, e ui paʻi ia tāua i te tahi uiraʻa ē, e aha hoʻi te parau nō te faʻaipoiporaʻa, e aha, tē vai ra te fifi i roto i te parau nō te faʻaipoiporaʻa. Mai te peu rā, e hoʻi tātou i roto i te mau tumu paʻi i parau ai te Atua, ʻeiaha paʻi ʻia haʻaipoipo, ʻeiaha paʻi te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera ʻia haʻaipoipo i te mau vahine rāpae, nō te mea, terā te tahi tumu, terā te tahi tumu, terā te tahi tumu. Te tumu paʻi ia, ʻo teie manaʻo tā Etera e tā Nehemia i faʻatae mai ai i te pupu taʻata o te Atua, tā rāua e arataʻi ra, tā rāua e tiʻaʻau ra, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻimi te mau hoa nō rātou i roto noa hoʻi i te pupu taʻata o te Atua, ʻeiaha paʻi e haere i rāpae au. Mai te peu e haere i rāpae au, e nehenehe te hoa ānei, hoa tāne ānei, hoa vahine ānei, ʻia riro mai ei mau tamariʻi nā te Atua, ʻāpeʻehia tā rātou mau tāne, ʻaore rā, ʻāpeʻehia tā rātou mau vahine. Te rahiraʻa aʻera, e ʻua nō te faʻahinaʻaro pae tino noa teie ʻohipa, ʻaita rā i niuhia i niʻa i te tiʻaturiraʻa a te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera. Te tumu paʻi ia teie haʻapiʻiraʻa i hōroʻa mai ai, hōroʻahia mai, nō te tahi hiʻoraʻa tā tātou e au ʻia hiʻo, e ʻia ora noa hoʻi te mau tamariʻi a te Atua, i niʻa iho i te oraraʻa o tei haʻapiʻihia ia rātou, ʻia hinaʻaro ʻoutou i te tahi hoa nō ʻoutou, e au ia ʻoutou ʻia ʻimi i te rāveʻa ʻia roaʻa mai taua hoa ra, tāne e te vahine, i roto iho ā i te pupu taʻata o te Atua. E mea rahi roa te mau hōhoʻa tā tātou i hōroʻahia mai i teie poʻipoʻi nei, ei rāveʻa nō te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o teie mau taeaʻe, mau tuahine, nō roto i te pupu taʻata o te Atua. Māuruuru maitaʻi, Papi Wiri. I roto paʻi i teie hepetoma iho nei, teie Sāpā maʻiri iho nei, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē taeaʻe. E aha, tē nehenehe e haʻapopo te taʻata nō rāpae, noa atu ā e ʻere hōʻē ā ʻētāretia tā tātou. E tē ʻitehia ra te fifi, ʻoia, i roto ānei i te mau ʻatiraʻa, te tāne, te vahine. Nō te mea tā te Atua hinaʻaro, terā faʻapoporaʻa ʻatiraʻa fātata roa e te Atua. ʻOia, tā tātou paʻi e ʻite ra, nō te mea, mai te peu e taiʻo mai tātou i roto i te Nehemia i te pene 13, e te ʻīrava e 23, tae mai te ʻīrava e 25, taiʻo paha tāua i te reira ʻīrava. Roto i te ʻīrava e 23, roto i te puta Nehemia i te pene 13, e te ʻīrava e 23, tē nā ʻō ra, e ʻite atu ra hoʻi au i te mau mahana ra i te ʻĀti Iuta. ʻUa faʻaipoipo i te vahine ʻAtatota, e tō ʻAmona, e tō Moapi. E parau ʻApatota hoʻi tā te tahi pae parau, e taua mau tamariʻi ra, ʻaita atu ra e tiʻa ʻia parau mai i te parau a te ʻĀti Iuta. Tā te tahi pae ra, e tā te tahi pae. I roto i te ʻīrava e 25, nā ʻō ra nei ē, ʻua ʻavau atu ra vau, e ʻua aʻo atu ra vau ia rātou. E ʻua pāpaʻi au i te tahi pae, e ʻua hahae i tō te tahi pae rouru. E ʻua faʻatupu atu ra vau i tā rātou ʻia tapu i te Atua, nā ʻō atu ra. ʻEiaha ʻoutou e hōroʻa i tā ʻoutou mau tamāhine nā tā rātou mau tamaroa. ʻEiaha hoʻi ʻoutou e rave i tā rātou mau tamāhine nā tā ʻoutou mau tamaroa, e nā ʻoutou iho. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te tahi haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Nehemia i te hōroʻaraʻa i te manaʻo ʻāfaro ē. ʻEre, ʻeiaha e, e ʻere teie te faʻatureraʻa, ʻia au paʻi terā parau tā ʻoe e parau ra i roto i te tāpati maʻiri aʻe nei, ʻua tiʻa mai te tahi taeaʻe, e ʻua parau ē, ʻaita ānei tātou e nehenehe e haʻaipoipo i te mau vahine rāpaeʻau, ʻo te mau tāne rāpaeʻau. E ʻere paʻi teie te faʻatureraʻa. E ʻere teie te faʻatureraʻa, e haʻapiʻiraʻa rā teie, mai roto mai tā te Atua faʻanahoraʻa i tōna pupu taʻata ia ʻĪteraʻera. Mai te peu ē, te mau taʻata nō roto i te tiʻaturiraʻa, ʻo tē haʻaipoipo i te mau tāne ānei, mau vahine ānei rāpaeʻau. E ʻere te reira i te fifi. Mai te peu ē, tē vai ra te itoitoraʻa i roto ia ʻoe, nō te ʻume mai i te ʻāʻau o tā ʻoe tāne ānei, tā ʻoe hoa vahine ānei, i roto i te parau mau, nō te mea ʻaita atu e parau mau. ʻEre, ʻaita atu e parau mau, ʻaita tā tātou e parau mau, tā te Pīpīria rā te parau mau. Tē ʻume nei tātou i te taʻata, ʻia aʻahia te taʻata i roto i te parau nā te Atua, ʻia hara i roto i tā tātou parau. Parau mau tē ʻō nei tātou i te mea, ʻo tā te Pīpīria e haʻapāpū mai ra ia tātou, ʻo tē tiʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo. Teie ia, tā tātou e ʻite nei, roto i teie tau ʻīrava i hōroʻahia mai, ʻīrava 23, 24, 25, e tē vai atu ra te mau manaʻo faʻaitoito mai roto mai i te reira tau ʻīrava. Māuruuru maitaʻi, Papi Viri. Haere ā tāua i mua. E aha paʻi ia te huru o Nehemia, i roto paʻi ia teie mau fifi atoʻa e vai ra i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te mau taʻata ʻē. E aha te fifi e vai ra, mea rahi te fifi e vai ra. Te fifi mātāmua e vai ra, e riro paha ē nō te māramarama ʻore o te tahi pae, i te auraʻa o te parau e parauhia ra, ʻere? E tē ʻite ra tātou i ʻō nei roto i te haʻapiʻiraʻa, tē maiha atoʻa mai ra te parau nō te reo. Nō te mea, i roto i te Pīpīria, tē ʻite ra tātou i roto i te Pīpīria, mai te puta Tenete e tae roa mai te puta Marati, e 39 ia rahiraʻa puta, mai te peu e toe hape ra. 39, 37 paha. Teie nei, i roto i te reira taʻatoʻaraʻa o te mau puta o tei faʻahitihia i roto, e parauhia ia te parau Hepera. Teie nei, nō teie mau nūnaʻa i ʻō nei, tē faʻahitihia ra ia te parau nō te tahi mau nūnaʻa taʻa ʻē atu. E ʻia hiʻo na tātou mai roto mai te parau nō te faufaʻa ʻāpī, ʻua niuhia ia i niʻa iho i te reo Aramea. Aramea. E? Teie nei, tē vai ra paʻi te tahi tāfifiraʻa i roto i te huriraʻa manaʻo. Te huriraʻa manaʻo, taiʻo noa tātou i ʻō nei i roto i te tātararaʻa, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, nō te mea hoʻi ē, ʻaita te mau tamariʻi e parau ra i te reo Aramea, reo i te tiʻavaruraʻahia, ʻaita atoʻa ia e reo Hepera. I roto paʻi i te taime hou, i te taime hou rātou e tiʻihia mai ai i te ariʻi Nepukaneta nō te ʻāfaʻi-tītīraʻa i Paparonia, ʻaita e reo taʻa ʻē e paraparauhia i Ierutarema. Hōʻē noa ia reo. Hōʻē noa reo, te reo Hepera. Teie nei, tē mahitiraʻa mai rātou nā reira, i reira i tiʻaraʻahia te tahi tauiraʻahia o te reo, ʻeiaha e tauihia. ʻUa parau paʻi te mau taʻata o tei ʻāfaʻi-tītīhia, e tae noa atu i te mau taʻata o tei fānauhia mai, mai roto mai terā pārahiraʻa rātou i Paparonia, tē paʻariraʻa mai rātou, tē vai ra terā reo ʻānoʻi. Nō reira paha te tātararaʻa i ʻō nei i parau mai ai ē, ʻaita rātou e taʻa ra i te mau haʻapiʻiraʻa, e te mau pāpaʻiraʻa. Te fifi mau teie e ʻitehia nei, nō te mea, tē ʻitehia ra te Atua i te tiʻaraʻa i te faʻahuru-ʻē-hia, ʻaore rā i moʻe roa. E haʻapiʻi te mau pāpaʻi parau i te mau tahuʻa i te Torah, nā roto anaʻe i te reo Aramea, e māramarama ai teie nūnaʻa, i te mea hoʻi ē, e nūnaʻa Amona rātou, e nūnaʻa Atatota, e te nūnaʻa Moapi. I roto paʻi i teie huru e au e haere mai hoʻi te nūnaʻa Atatota i tōna reo, haere mai hoʻi te nūnaʻa Moapi i tōna reo, haere mai hoʻi te nūnaʻa Amona i tōna reo. Teie nei, te mau parau i pāpaʻihia, e reo taʻa ʻē paʻi te parau i pāpaʻihia. Teie nei, nehenehe atoʻa te parau i pāpaʻihia ʻia riro ei parau faʻataihara. E ʻere hoʻi te reira te tumu mau i hinaʻaro ai te taʻata pāpaʻi ʻia pāpaʻi i te parau. Nō te mea rā, ʻaita atoʻa rātou e māramarama maitaʻi i roto paʻi i te reo tā rātou i mātau, e te reo tā rātou e taiʻo ra i teie taime. E te tahi taime, e moʻe-roa-hia ia rātou tō rātou iho reo tumu, nō te mea tē vai nei, tē māhia mai nei teie reo ʻāpī i roto i te tiʻaraʻa mau, e au ia rātou ʻia tātara i roto i te manaʻo tei pāpaʻihia, e tō rātou manaʻo tumu, ʻere? Terā manaʻo roa, terā manaʻo roa i te tahi ʻohipa o tei tupu i niʻa i tō tātou fenua, ʻa piti ʻa toru paha matahiti i maʻiri aʻenei teie nei. E heiva teie o tei faʻatupuhia i ʻō aʻenei i te tahua i Toʻatā, nō terā mau tamariʻi o tei māʻitihia nō te vauvauraʻa i te manaʻo nā roto i te parau nō te ʻōrero, ʻere? ʻIa iho nei, ʻua faʻahiahia vau, e ʻua ʻata atoʻa vau i teie tamaiti i te faʻahitiraʻa i terā parau. Tē nā ʻō ra paʻi terā tamaiti ē, ʻaita paʻi te puaʻa i haʻamoʻe i tōna reo. ʻAita te ʻurī i haʻamoʻe i tōna reo. ʻO ʻoe rā te nūnaʻa māʻohi, ʻua haʻamoʻe ʻoe i tō ʻoe reo. ʻIa, ʻua tano terā parau, ā? ʻUa tano terā parau. ʻAita te puaʻa i haʻamoʻe i tōna reo. ʻAita te ʻurī i haʻamoʻe i tōna reo. ʻO ʻoe rā te nūnaʻa māʻohi, ʻua faʻaruʻe ʻoe i tō ʻoe reo. ʻEiaha nō te mea ē, ʻua ʻite ʻoe i tō ʻoe reo, ʻaita rā ʻoe i hinaʻaro e paraparau faʻahou i tō ʻoe reo, e rau, i roto i tō ʻoe hiʻoraʻa ra, mea haʻamā roa paʻi paraparau nei te reo Tahiti. ʻEre? Teie mahana te fifi nei te tahi mau taʻata māʻohi i te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te reo Tahiti. E nā vai e haʻapiʻi ra ia rātou i te reo Tahiti i teie mahana, nā te popaʻā. Nā te popaʻā. ʻUa tano te reira i tō ʻoe manaʻo ra. ʻOia atoʻa ia huru i roto paʻi i teie mau manaʻo tātararaʻa i ʻō nei, ā. Nō te mea, ʻua haere mai te ʻāti Amona, ʻua haere mai te ʻāti Atota, ʻua haere mai te ʻāti Moapi, i niʻa iho i tō rātou reo. E teie ia te fifi e fārereihia nei, nō teie mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nei, i roto noa i te hōʻē reo. E rave e nehenehe ai ʻia hōʻē te manaʻo i roto i teie pāpaʻiraʻa, e au ia te tahi haʻapiʻiraʻa. Mai te peu e au te tahi haʻapiʻiraʻa, ʻaita e rave, e fau ia tītau i te mau taʻata, ʻo tei ʻāhia i niʻa iho i te reira reo, e te reira reo. Terā ia te fifi rahi e ʻitehia ra i roto i te mau tamariʻi, ē. ʻOia ia. Pāpā Viri, e aha te auraʻa teie parau e, teie paʻi, e haʻapiʻi i te mau pāpaʻi parau, i te mau tahuʻa, i te Tora. Nā roto i te reo Aramea. ʻIa nehenehe paʻi rātou ʻia māramarama. Mai tā tāua i faʻahiti nei, i te parau nō te Tora, ʻo terā ia nā puta e pae ʻo tei pāpaʻihia e Mōte, ʻere? Teie nei, i roto i te anotau ia Mōte, i roto i te anotau ia Mōte, i roto i te anotau te Faufaʻa Tahito, haʻapiʻihia te reo Hepera. Teie nei, nō te mau taʻata paʻi i muri iho. Muri iho, ʻo tei ʻāhia i tō rātou iho reo, ʻeiaha i roto i te reo Hepera. E au ia, ʻia haʻapiʻihia ia rātou i tō rātou reo, e te tātararaʻa i te manaʻo, mai roto mai te reo Hepera, i roto i tō rātou reo. ʻIa nehenehe paʻi rātou ʻia māramarama, ā, terā ia te auraʻa o te manaʻo e faʻahitihia ra. ʻEiaha paʻi ʻia tito te manaʻo, ā. Mai ia tātou i teie mahana. Tātou i teie mahana, e tuatāpapa ana tātou i te tahi mau vāhi mai roto mai te pāpaʻiraʻa te reo Tahiti, tē vai ra te tahi, ʻaita e parau ra e pauroa te taime. Mea, tē vai ra rā te tahi taime, te tāfifiraʻa i roto i te reo Tahiti, ʻia taiʻo noa ana tātou i te reo Tahiti mai terā, haere hoʻi te tahi taime, ʻaita atoʻa atu ra e māramarama faʻahou. E matara ia nei. ʻAita atu e rave i te reira, mau terā, ʻo te hoʻiraʻa ia, nō te feiā, tē vai ra te terā manaʻonaʻoraʻa, e noaʻa mai paʻi te tātararaʻa, mai roto mai te reo Farāni, ʻaita e faʻahapa ra i te reo Tahiti. Terā rā, mai te peu e tē vai ra te tahi manaʻo fifi i roto i te reo Tahiti, tāmata noa ia i te huri i roto i te manaʻo o te Pīpīria Farāni, e te tiʻaturi ra vau i reira, nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, e nehenehe te Atua ʻia hōroʻa mai te tahi tātararaʻa maitaʻi aʻe, te mea tā ʻoe e ʻore ra e māramarama, nā roto i tō ʻoe reo, ʻere? Te tumu ia te Atua i tītau ai ia Nehemia, ʻia faʻatupu i te tahi ʻāparauraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata nō roto i terā ʻāti Amona, ʻāti Atota, e ʻāti Moapi, ʻia māramarama i te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua ra nō teie nūnaʻa. Mai te peu e hinaʻaro tātou e faʻariro i te Atua ei Atua nō tātou, e au ia te tahi māramaramaraʻa ʻia tupu i roto i te mea ʻo tāʻu e tuatāpapa ra. Māuruuru maitaʻi, Pāpā Viri. Haere ia tāua i mua. Tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei i roto i te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tā tāua. Nō Nehemia, eʻita roa e tiʻa ʻia haʻamoʻe te mau ʻutuāfare i te parau a te Atua, e tā rātou ʻātiraʻa e te Atua, te Fatu, e te mau Hepera. E. Mai roto i teie manaʻo nei, nehenehe paʻi ia tāua ʻia faʻahiti e tā tātou terā tuhaʻa. ʻEre? Mai te peu ē ʻua ʻite tātou ē, ʻo teie te parau mau tā tātou e ora nei, e au ia teie parau mau ʻia faʻaarahia i niʻa i tā tātou mau tamariʻi. Teie nei, i teie mahana, nō te parau ʻoe i te parau nā te Atua i tā tātou mau tamariʻi, ā, mea huru tō ʻetaʻeta riʻi, ā. Nō te aha, nō te mea ʻua mātau rātou i te ʻore e faʻahitihia te parau nā te Atua i roto i terā e 6 hora i te fare haʻapiʻiraʻa. ʻAita e faʻahitiraʻa i te parau nā te Atua. Faʻahitiraʻa rā i te parau nō te ʻoriraʻa e te reira mau mea, tē vai ra ia hōʻē hora i faʻataʻahia. ʻIa nehenehe te mau tamariʻi ʻia ʻori, e ʻāfa hora paha, ʻaore rā hōʻē hora. Mea nō te faʻahitiraʻa i te parau nā te Atua, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa te hau, e ʻōpani ʻetaʻeta ia te reira. I roto anaʻe i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e te haʻapiʻiraʻa ʻĒtārētia Tatorita, e hōroʻahia te tahi taime nō te ʻorometua i te faʻahitiraʻa i te parau nā te Atua i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Nō tātou i teie mahana, pauroa tātou e metua anaʻe tātou, ʻere, tē vai nei tā tātou mau tamariʻi, tē vai ra tā tātou mau moʻotua, tē vai ra tā tātou mau hina. Teie nei, eʻita e nehenehe ia tātou ʻia mataʻe, mā te ʻore e haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi i te parau nā te Atua. ʻO te fifi ia e ʻitehia nei i teie mahana i roto i te oraraʻa ʻutuāfare tā tātou e ora nei i teie mahana. Mai te peu e hiʻo tāua i te tahi manaʻo i roto i te Taramo, parau mātauhia te Taramo 127, mai te ʻīrava 1, te ʻīrava 2. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ʻia ʻore paʻi Iehova ʻia patu i te fare, paturaʻa faufaʻa ʻore tā te feiā patu fare. Te aha ia tōna auraʻa i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, tātou e tā tātou mau tamariʻi? Mai te peu e ʻita tātou e faʻaʻite i te parau mau i tā tātou mau tamariʻi, e ʻitehia tātou e tā tātou mau tamariʻi ā te hōʻē mahana. I te pae poro, te hoʻo ra i te ʻaisa, ʻaore rā te paka. ʻEre? Te parau te reira, ʻua ʻūʻana roa te reira ʻino e ʻitehia nei i roto i tō tātou fenua i teie mahana. E ʻua tae roa te reira ʻino i roto roa i te haʻapiʻiraʻa. ʻAita e rāveʻa faʻahou. Nō teie mahana, ʻaita tā te taʻata e rāveʻa faʻahou. Nō reira teie manaʻo te pāpaʻi Taramo i hōroʻa mai ai ia tātou, nō te mea tē hiʻo roa i ʻanapō ra i roto i te tahi tuhaʻa o te parau ʻāpī nō tō tātou fenua, i teie taʻata rahi nō te mūtoʻi ʻo Banner Tāne, tē faʻahiti ra ʻōna i te parau e au paʻi te mau faʻaroʻo, e au te mau tāʻatiraʻa, e au te mau taʻata atoʻa ʻia haʻamanaʻo ē, vaiiho noa tātou i tā tātou mau tamariʻi mai terā i roto i te ʻino e ʻitehia nei i te tino o tō tātou fenua i teie mahana, ā te hōʻē mahana, e ʻino roa atu ā tō tātou nūnaʻa, ʻere? Parau mau roa. Teie nei, e aha paʻi te mea ʻo tāʻu i manaʻo mai, e manaʻo noa terā nōʻu, ʻere? E aha paʻi te mea tāʻu i manaʻo mai, teie ia parau tā te pāpaʻi Taramo e parau ra, ʻia ʻore paʻi Iehova ʻia patu i te fare. Teie ia tōna auraʻa mai te peu ē, ʻaita tātou e tuʻu i te Atua ia Iehova i roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa, e ʻita tātou e haere i mua. E ʻia ʻore Iehova ʻia tīaʻi i te ʻūputa, e tīaʻiraʻa faufaʻa ʻore tā te feiā tīaʻi. Pauroa teie mau manaʻo nei, nō roto mai i te parau nā te Atua ʻo tē nehenehe e faʻaʻohipa, tā tātou e au faʻaʻohipa, i mua i te aro o tō tātou ʻutuāfare ānei, tō tātou mau taʻata tupu ānei, tā tātou iho ā rā mau tamariʻi ʻo tē ora i roto i te anotau fifi i teie mahana. E terā fifi, e haere ʻōna i te ʻūʻanaraʻa tāʻu tuahine. Haere ʻōna i te ʻūʻanaraʻa nō te mea, tē fātata mai ra tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu Metia i te hoʻi mai. Nā vai e tātara i teie fifi, ʻaita tā ʻoe e rāveʻa faʻahou, ʻaita tāʻu e rāveʻa faʻahou, te faʻaitoitoraʻa rā, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra ia tātou, maoti rā, ʻo te paturaʻa ia i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu. Māuruuru maitaʻi. Te paʻi ia, māuruuru maitaʻi, Papi Uri. Haere ā tātou i mua. Tē nā ʻō ra paʻi hōʻē tuhaʻa atoʻa. Tē parau ra paʻi te ʻīrava o te Pīpīria, e ʻua faʻahaʻehaʻa mau Nehemia i te mau taʻata i mua i te huiraʻatira. E paʻi mātarohia te reira, nō te mau haʻamāuiuiraʻa i te mau taʻata. Te uiraʻa pāpā mea Papi Uri. ʻUa faʻaʻohipa atoʻa Nehemia teie mau taʻo i roto i te Pīpīria, nō te faʻahiroʻaraʻa ia rātou i te mau ʻohipa ʻino i ravehia i teie nūnaʻa. E, teie nei, ʻo vai paʻi te ʻorometua, parau paʻi tāʻu ē, ʻo vai paʻi te professeur i haʻapiʻi ia Nehemia i teie mau parau? Te Atua iho. Mai te peu ē, ʻua rave mai ʻo Nehemia i teie mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai i te parau nā te Atua, e ʻo tāna ia e hinaʻaro ra i te vauvau i teie parau i mua i te nūnaʻa. Teie nei, e tē ʻite ra ʻōna ē, tē hahi ʻē atu ra te nūnaʻa, i roto i te ʻōpuaraʻa tāna e ʻōpua ra, ʻia riro paʻi teie nūnaʻa ei nūnaʻa parau mau i mua i te aro o te Atua. Nō te mea tō te Atua ia hinaʻaro, terā rā, nā roto i te faʻaitoitoraʻa a Nehemia i taua nūnaʻa ra, ʻia vai noa te tiʻaturiraʻa o teie nūnaʻa i niʻa iho i te Atua, ʻeiaha rā i niʻa iho ia Nehemia. ʻEre? Mai tā tātou paʻi e rave ra i teie mahana. ʻAita tātou e hinaʻaro e faʻafāriu mai i te taʻata i roto i te ʻĒtārētia Mahana Hitu. Tā tātou e hinaʻaro, ʻua riro noa te ʻĒtārētia Mahana Hitu ei mōrī tūrama i roto i teie nei ao. ʻIa haʻamau rā te taʻata i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Metia ra ia Ietu ʻo tē fātata roa i te hoʻi mai. Teie nei tā tātou ia terā ʻohipa e au ʻia rave i teie mahana, nō te faʻaararaʻa i te mau taʻata atoʻa e parahi ra i teie fenua tā tāua e parahi nei, i te fifi e ō mai, mai te peu ē, ʻaita tātou i haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu. Māuruuru maitaʻi Papi Uri. E aha ia te manaʻo, Tē nā ʻō ra paʻi i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa atoʻa, e aha ia te manaʻo o Nehemia? ʻUa uru-mau-hia ānei ʻōna i roto i teie mau, teie nei mau faʻatupuraʻa e riri, teie riri ʻino. Nehenehe ia parau ē, e aha paʻi ia te tumu ʻōna i riri ai i roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa, ʻua tūʻati roa tōna ʻinoʻinoraʻa teie nūnaʻa i rave i teie mau ʻohipa tiʻa ʻore. ʻIte ʻoe, tātou paʻi, e taʻata noa tātou, e te hapehape i te tahi taime. Mai te peu e te parau tāʻu e parau ra, ʻaita paʻi tāʻu hia, e tae mai te feiā ra, ā? I roto noa paʻi iā ʻoe, ʻaita rā ʻoe e faʻaʻite ra i teie manaʻo i mua i te taʻata tā ʻoe e parau ra. Mai te peu rā e tē hiʻo ra ʻoe, ʻaita paʻi teie mau parau tā ʻoe e parau ra e tāʻuahia mai ra, ʻua haere anaʻe atu ʻoe i tō mua atu hepetoma. Tē vai ra paʻi te mea tā ʻoe e ʻite ra, ʻeiaha paʻi mai te reira. Teie nei, ʻia tāmata anaʻe tāua i te hiʻo mai roto i te Teuteronome i te pene 28. Hōʻē paʻi te reira mau hōhoʻa tā tātou e hōroʻa mai, mai tā Mōte i faʻahiti nei i tōna anotau. Nā ʻō ra paʻi roto i te Teuteronome i te pene 28 ē, ʻia tiʻa iā ʻoe te faʻaroʻo i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, e i te rave i te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu iā ʻoe i teie nei mahana, e faʻateitei rahi tō te Atua ra tō Iehova iā ʻoe i reira, i te mau fenua atoʻa o te ao nei. Nō vai teie parau tā te Atua e parau? Nehenehe e parauhia ē, e parau teie tā te Atua e faʻatae ra i tōna pupu taʻata nā mua roa, ʻoia hoʻi te pupu taʻata ʻĪteraʻera, ʻere? ʻIa au paʻi teie manaʻo tā Mōte e parau nei ē, ʻia tiʻa iā ʻoe ʻia faʻaroʻo i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova. E ʻo te rave e te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāʻu e parau atu iā ʻoe i teie nei mahana. E faʻateitei rahi tō te Atua ra, tō Iehova, iā ʻoe i reira, i te mau fenua atoʻa o te ao nei. Te auraʻa, mai te peu e tē hiʻo mai ra te Atua iā ʻoe i te ʻohiparaʻa ʻoe nō te Atua. ʻAita ʻoe e ʻohipa ra nō ʻoe, ʻaita ʻoe e ʻohipa ra nō tō ʻoe nūnaʻa. Te ʻohipa ra ʻoe, ʻia maitaʻi teie mau taʻata i mua i te aro o te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi te pae hopeʻa o teie ʻīrava nei ē, e haʻamaitaʻi rahi tā te Atua e hōroʻa mai nō ʻoe, ʻo ʻoe i nā reira i te parau, i te parau tāʻu i parau atu iā ʻoe i teie nūnaʻa. I roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra paʻi ē, e iri atoʻa teie atoʻa nei mau maitaʻi i niʻa iho iā ʻoe. E vai tāmau mai iā ʻoe, ʻia faʻaroʻo ʻoe i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova. I roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, e maitaʻi ʻoe i roto i te ʻoire, e maitaʻi ʻoe i rāpaeʻau. Te auraʻa teie maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai nei, e maitaʻi ʻōna i roto i te vāhi tā ʻoe e pārahi ra, e maitaʻi atoʻa ʻōna i te vāhi tā ʻoe e ʻore e pārahi ra, e aha ia te auraʻa? E hoʻi mai ia tāua i roto i terā manaʻo tā te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 7 e parau ra. ʻIte atu ra vau i te hōʻē merahi te maʻueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria i te vairaʻa. E i pororaʻa atu i te mau taʻata atoʻa e pārahi i te fenua nei. Te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. I te piʻi-hua-raʻa te reo, terā taua parau ra. I te piʻi-hua-raʻa te reo e mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna. ʻO te mea ia tā tātou e rave nei i teie mahana. ʻOti rā, te faʻaararaʻa i tō tāua nūnaʻa nā mua roa, teie nūnaʻa māʻohi. Te manaʻo ra te nūnaʻa māʻohi ʻo te peu haʻamoriraʻa tāna e rave ra e peu tiʻa te reira i mua i te aro o te Atua. Te tumu, nō te mea ʻaita paʻi e tuatāpapa nei te parau nā te Atua, ʻere? I teie Sābati nei, nāʻu i haʻapaʻo mai te fare tāpeʻaraʻa, tē vai ra hoʻi te tahi mau meraʻa manaʻo, mai roto mai paʻi i te mau taeaʻe o tei tae mai, ā. Terā paʻi hiʻoraʻa nā roto i te tiʻaturiraʻa. E paʻi ʻua faʻahiahia aʻe i roto i tō rātou hiʻoraʻa, i roto i te tiʻaturiraʻa tā rātou e tiʻaturi ra. Teie nei, ʻia faʻahiti anaʻe ra ʻoe i te parau faʻaitoito paʻi tā te Atua e faʻaitoito ra nō tātou i teie mahana, e taʻa hoʻi iā ʻoe tē vai ra hoʻi te tahi taʻaʻēraʻa, nō te mea, ʻaita rātou e tuatāpapa ra, ʻia au i te reta parau tā te ʻīrava e hōroʻa ra. Te mea, ʻeiaha ia moʻehia ia tātou, terā reta parau tā ʻoe e parau ra, ʻia ʻore ʻoe e faʻahiti, mea ʻē roa tōna faʻaotiraʻa manaʻo i muri iho, ē. Nō reira, tē tītau ra te Atua ia tātou, ʻia riro tātou ei mōrī tura mai roto i teie ao tā tātou e pārahi nei i teie mahana. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 4 ē, e maitaʻi ʻoe, e tā ʻoe e fānau, e tei tupu i tō ʻoe ra fānauraʻa, e tā tō mau puaʻa e fānau ra. E rahi atu ia tō mau puaʻatoro, e tō mau nana māmoe, tā ʻoe e arataʻi ra. I roto i teie manaʻo nei, e haʻamaitaʻi mai te Atua i tā ʻoe faʻaʻapu, faʻaʻapu ʻanimara, te puaʻatoro, te māmoe. Mai te peu ē, e tuʻu ʻoe i tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E nāna teie mau maitaʻi i hōroʻa mai, nō te mea ʻua paraparau na tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. ʻEre, te tuhaʻa ʻahuru, hōʻē te reira tuhaʻa, e ʻere nā tātou te reira tuhaʻa. E au ia tātou ʻia faʻahoʻi i te reira tuhaʻa nā te Atua. E nā roto i tō tātou faʻahoʻiraʻa i te reira tuhaʻa a te Atua i poroʻi mai ia tātou, e haʻamaitaʻi rahi mai te Atua ia tātou. ʻEiaha nō te mea e riro mai tātou te tahi mau ʻona mīria mai te reira te huru. ʻEita rā tātou e fifi i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea ʻua tāʻamuhia tātou i niʻa iho i te parau mau, e te parau mau anaʻe tā tātou e peʻe ra i teie mahana. I roto i teie pene 28 nō te puta Teuteronomi, teie pene tāʻatoʻa e ʻite tātou i te faufaʻa rahi, i roto i teie pene nō te mau mea atoʻa tā te Atua i poroʻi mai ia tātou, ʻia rave tātou. Mai te peu e ʻite hoʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera e faʻaroʻo i te faʻaueraʻa a Nehemia, e fifi noa hoʻi ia rātou, ʻere ānei? Fifi noa. E ʻere paʻi nā te fifi i tāpae mai i roto i tō rātou ʻutuāfare, nā rātou rā i ʻimi i te fifi, ʻere? ʻIa hiʻo na paʻi tāua paʻi i roto paʻi i terā manaʻo paʻi tā te Atua e parau ra i te perofeta Itaia i te 53 paha, mai te peu e toe hape ra, nā ʻō ra paʻi terā parau ē, tē hiti ra paʻi te tahi vāhi te parau nō Ietu. ʻUa māuiui paʻi ʻo Ietu nā roto i tō ʻoe haʻapaʻo ʻore. ʻEre? Te auraʻa, ʻua pātitihia ʻo Ietu i niʻa iho i te tātauro nō tō ʻoe haʻapaʻo ʻore. E pauroa te reira mau mea, ʻo tā te Pīpīria i hōroʻa mai ia tātou, ʻo te mea ia, ʻo te haʻafifi ra ia tātou, nō te mea, e ʻere te Atua i te Atua mai tā ʻoe manaʻo ra. E faʻatino ana paʻi ʻoe i te Atua nō te amoraʻa i tā ʻoe hara. Tāʻu ra, ʻo te rave noa ʻoe i te hara, tā ʻoe te Atua ʻohipa ra, faʻaʻore noa mai ʻoe i tāʻu hara. ʻEre? ʻUa hōroʻa mai rā te Atua i te tahi haʻapāpūraʻa nō tātou, e ʻia hara noa hia atu tātou, e haʻamanaʻo ē, tē vai ra tō tātou tiʻa, ʻo Ietu Metia, i te pae terōno o te aroha mau. Te tahi paʻi ia manaʻo i ʻō nei, ā? Haere faʻahou tāua i mua, nō te mea mea ātea roa te hora. Teie paʻi mau faʻaotiraʻa tā Nehemia e rave nei i niʻa i teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Tōna hinaʻaro ʻia nehenehe faʻahou paʻi, ʻia faʻahoʻi faʻahou teie mau tamariʻi, ʻia vai paʻi terā ʻatiraʻa pāpū e te Atua. Te manaʻo ia o Nehemia hinaʻaro ra, ʻia nehenehe teie mau tamariʻi, ʻia faʻaruʻe paʻi terā mau mea tā rātou e rave noa na, e ʻia haere i mua. Te uiraʻa e Papi Uiri. ʻAita ānei ʻo Nehemia e fifi atoʻa ra i roto i teie mau arataʻiraʻa, i roto paʻi i te rahiraʻa o teie nūnaʻa, nō te mea e ʻere te nūnaʻa naʻinaʻi teie, e nūnaʻa rahi. Nō te arataʻiraʻa ia rātou, ʻia nehenehe faʻahou terā ʻatiraʻa tō rātou e te Atua. E rave noa paʻi tāua i te tahi hiʻoraʻa. Mai te peu ē nāʻu teie parau e ʻāfaʻi ra i roto i teie ʻutuāfare. Hōhoʻa noa terā. Teie nei, ʻua rave i te haʻapiʻiraʻa mātāmua. ʻIte hoʻi tātou, e ʻite i te faufaʻa rahi e roaʻa mai i muri aʻe i tā tātou hoperaʻa te haʻapiʻiraʻa, ʻere? E au ra ē nā te tau te reira e hōroʻa mai, e te huru atoʻa o te taʻata ʻo tē ʻapo mai ra. Mai te peu ē te taʻata tē ʻapo mai ra i tā ʻoe parau ē, tē hinaʻaro ra ʻoia i te tiʻaturi mau i te parau tā ʻoe parau ra ē. ʻUa ʻite ʻōna e ʻere te parau tā ʻoe parau ra i te parau nāna. ʻEre paʻi ē nāʻu mai te peu paʻi ē ʻo vau. Tē tiʻa mai terā taʻata mā te parau ē, te parau tāʻu paʻi e parau ra, e ʻere paʻi te parau nāʻu, e parau nō ʻō mai te Atua ra. Teie nei, mai te peu ē tē ʻite ra ʻōna i te parau tā ʻoe e parau ra, e ʻere paʻi te parau nāʻu iho, e parau rā nō ʻō mai te Atua ra. Tē vai atoʻa ra terā manaʻonaʻoraʻa i roto iāna. Terā rā, te fifi e tāfifihia ra, mai te peu e rave rahi te mau ʻutuāfare tāʻu e fārerei nei, teie mau taime, ʻIa tae anaʻe i niʻa iho i te parau nō te mahana tāpati, tāpū roa te pehe, e? Teie nei, e aha atoʻa paʻi tā ʻoe manaʻo, e aha atoʻa paʻi tā ʻoe parau, e parau, mai te peu e tē fifi ra rātou i te parau nō tō rātou oraraʻa, e tē manaʻo ra rātou ē, nā roto i te raveraʻa i te ʻohipa i te mahana tāpati, te tahi ā paʻi ia, mā moni e ō faʻahou mai nō te reira mahana. Terā rā, ʻaita paʻi, nā hea ia parau nei tāua. ʻAita paʻi te tiʻaturiraʻa i haʻamauhia i roto i te mea tā te Atua i parau, ʻite iho ā rā rātou e hōroʻa mai te tiʻaturiraʻa i roto i te parau tā ʻoe e parau ra nō te mea, ʻia parau nei paʻi tātou ē, ʻia nā reira anaʻe ʻoutou te rave, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ʻere? E parau noa rā tātou i te parau te hopeʻaraʻa o tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e haʻapārahi te Atua ia ʻoe i roto i tōna pātireia. ʻEre? E rave noa i te tahi ora pinepine vau, te parau paʻi te tahi mau ʻutuāfare i te parau mai teie te huru. I roto paʻi i te feiā paʻi e pārahi i roto i te pātireia o te Atua. Te feiā ʻo tei haʻapaʻo i te tāpati mahana hitu. ʻAita te ʻīrava e parau ra, e nā rāpae au i te mahana mātāmua, ʻaore rā te piti, no, no, no. Te parau ra, te ʻīrava i te parau, te feiā e pārahi i roto i te pātireia o te Atua, te feiā ia ʻo tei haʻapaʻo i te ʻoreraʻa e rave i tā rātou ʻohipa i te mahana tāpati, i te hitu o te mahana. Mai te peu ē, haere mai tāua i roto i te puta perofeta Itaia i te pene 56, e te ʻīrava, taiʻo roa paha tāua i teie parau. E? Ia, nō tāua. Nō tātou hoʻi e faʻaroʻo mai nei. Tātou rā e faʻaroʻo mai ra i tā tāua faʻaitoitoraʻa. E, ala. Itaia 56, ʻaita, c'est bon. Itaia 56, e te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra paʻi teie parau ē, e te mau tamariʻi o te taʻata ʻē, ʻo tei ʻati ia Iehova ra, e tei haʻamori iāna, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te iʻoa o Iehova, e ʻia riro ei tāvini nōna, e te feiā atoʻa i haʻapaʻo i te tāpati, ʻaore i haʻaviʻiviʻi atu, e ʻo tei haʻapaʻo tāmau maitaʻi i tāʻu ra faufaʻa. ʻO rātou tāʻu e arataʻi i roto i tāʻu mau ʻamuʻa, e faʻaʻoaʻoa vau ia rātou i roto i tāʻu fare pureraʻa, e fāriʻihia tā rātou tūtia, tāʻu ahi e tā rātou tūtia i niʻa i te fata ra, e parauhia hoʻi tāʻu fare pureraʻa ē, ʻo te fare pureraʻa nō te taʻata atoʻa. ʻO rātou tāʻu e arataʻi i roto i tāʻu mau ʻamuʻa. E aha ia te auraʻa? ʻIa parau na ʻoe i te reira paʻi parau, i te mau taʻata paʻi tā ʻoe e paraparau ra i roto i tō rātou ʻutuāfare. Te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati, e ʻere te reira i tāʻu. Tāʻu rā ʻo te parauraʻa atu ia ʻoe, te parau ra te Atua, e au ia ʻoe ʻia haʻapaʻo i te mahana tāpati. Hinaʻaro atu ē ʻoe i te rave i tā ʻoe ʻohipa i te mahana tāpati, ʻohipa ʻoe ia. ʻUa parau atu rā ʻoe, te parau ra paʻi te Atua, e te feiā ʻo tei pārahi i roto i te pātireia o te Atua, i roto i te ʻoire moʻa, ʻo te feiā ia ʻo tei haʻapaʻo i tāʻu ra tāpati, ʻere? E hoʻi mai tāua i roto i te puta Hepera i te pene 9, ʻīrava 11, hōʻē ā faʻahitiraʻa manaʻo, e? Hiʻo nei mai tāua i roto i te reira parau, nā ʻō ra paʻi ē, ia. ʻInoʻino mai te mau taeaʻe, te mau tuahine. Mea i te tahi taime, tē haere atu ra te feruriraʻa i te paʻariraʻa ē, e moʻemoʻehia te tahi mau mea o tā tātou e mātau noa i te faʻahiti. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, i roto i te Hepera i te pene 9, te ʻīrava 13, nā ʻō ra, i moʻa atu ra te taʻata, e mā atu ra te tino, e i te toto puaʻatoro, e te toto puaʻaniho, e te rehu puaʻatoro, te ufa ʻāpī, i pipihia i niʻa iho i te feiā i viʻiviʻi ra. ʻĪrava 14, ʻa tae ai hoʻi i te toto o te Mesia ra, ʻo tei pūpūhia ia nāna iho mai te ʻino ʻore i mua i te aro o te Atua, i te turu a te Vārua pohe ʻore ra, e rahi atu ā ia te mā o tō ʻoutou ʻāʻau i te ʻohipa pohe, ʻia haʻamori ʻoutou i te Atua ora ra. ʻEre, i roto i te ʻīrava 15, nā ʻō ra, i riro ai hoʻi ʻoia ei ārai i te faufaʻa ʻāpī nei, ʻia noaʻa i te ʻāiʻa mure ʻore i parauhia mai ra i te feiā i parauhia i tōna ra pohe, ei faʻaʻoreraʻa i te hara i te faufaʻa mātāmua ra. I I roto i teie manaʻo nei tā tātou e taiʻo nei, teie taime, ʻua riro noa te parau nā te Atua ei faʻaʻiteraʻa mai ia tātou, terā te mea tā ʻoe e au ʻia rave, terā te mea tā ʻoe e ʻore e au ʻia rave. Teie nei, toe atu ai ia te reira parau i roto i te taʻata tā ʻoe e parau ra. ʻOre atu ai ʻōna e haʻapaʻo mai tā ʻoe i taiʻo atu i mua iāna, teie nei, ʻaita e fifiraʻa te reira nō ʻoe, mea nō te taʻata rā, ʻeiaha tātou e manaʻo ē, nā roto i tō tātou taiʻoraʻa i teie parau, e nehenehe tātou i te reira taime ʻia māramarama. Nā te tau rā e hōroʻa mai, nā te roaraʻa o te taime tō ʻoe tāmauraʻa i te taiʻo i teie mau parau, e nehenehe ai teie mau parau ʻia riro ei mau parau faʻatupu maitaʻi i roto i tō ʻoe oraraʻa, e? Māuruuru maitaʻi, Papi Uiri. Tē ʻimi ra vau i te tahi. Tē hoʻi faʻahou mai ra vau i muri, i niʻa hoʻi paʻi, terā paʻi mau taʻata nō niʻa hoʻi paʻi te faʻatere i roto i te hiero. E nehenehe atoʻa paʻi ʻōna e ō i roto i te tāpati a te Atua, e ʻere ānei, Papi Uiri? I roto paʻi i terā hiʻaraʻa rātou. Te parau ra paʻi ʻo Nehemia i roto i te 93. E Nehemia 13, ʻīrava 1 e te 9. ʻIa, e hoʻi mai tātou nei i te 10. I roto i te mea Nehemia 13, ʻīrava 10 e te 11. Tē nā ʻō ra paʻi tōna taiʻoraʻa. ʻIte atu ra hoʻi au i te mau ʻāti Revi tuhaʻa. ʻAore i hōroʻa atu i tā rātou i hōroʻa anaʻe hoʻi i te mau ʻāti Revi, e te feiā hīmene, tei rave i te ʻohipa ra, tei tōna vāhi, tei tōna vāhi. ʻUa mārō atu ra vau i te feiā tāvana, nā ʻō atu ra vau, e aha te fare o te Atua i faʻaruʻehia ai? Terā tāʻu e uiraʻa iāʻu. Nō te mea ʻia hoʻi mai tātou i niʻa i te parau nō te tāpati, e parau hoʻi ia nō te haʻamoʻaraʻa. E ʻere noa, tātou noa te haʻamoʻa noa, te taʻatoʻaraʻa rā. ʻIa nehenehe ʻia haʻamoʻahia. Te parau nō te taoʻa, te parau nō te huru atoʻa. ʻOia. Mea ʻeiaha ʻia moʻehia ia tāua, ʻua riro noa teie mau parau ei parau tā tātou e au ʻia parau. ʻEre? ʻEiaha paʻi e tāpeʻa teie parau nā tātou. I roto rā i te mau faʻaʻiteraʻa manaʻo tā tātou e faʻaʻite ra, e au paʻi ia tātou ʻia haʻapāpū ē, e ʻere tātou teie e parau nei teie parau. Te Vārua o te Atua teie e hinaʻaro nei ʻia parauhia. Teie nei, mai te peu ē te Vārua o te Atua teie e hinaʻaro e parauhia atu mau parau. ʻAita rātou i ʻite, e au ia tātou ʻia rave i tā tātou ʻohipa. Nō te mea, haʻamanaʻo roa i te tahi, e te tāpaʻo ra iāʻu e te hia atu faʻahitiraʻahia terā parau, e au paʻi ē, te hiʻoraʻa a te Atua i te mau taʻata, tei ia rātou rā te reira tiʻaʻauraʻa i te parau nā te Atua, ʻua huri tō rātou aro i niʻa iho i te mahana, te taime, tē hiti mai ra te mahana, e ʻua huri i te tua i niʻa iho i te parau nā te Atua. Tē ʻite ra tātou feiā māʻitihia teie. ʻO tē au ʻia ʻohipa i roto i te tetene o te Atua. E tō te Atua hiʻoraʻa, e ʻua te taime te mahana ʻa māiha tiʻa aʻe ai, i niʻa aʻe i te mouʻa, te reira tō rātou tiʻaturiraʻa, te reira tō rātou hōroʻaraʻa i tō rātou taʻatoʻaraʻa, i niʻa i te hanahana o te hitiraʻa mai o te mahana. E aha ia tā rātou i vaiiho i muri, te ture a te Atua. ʻEre? ʻUa huri tiʻa rātou i te ture a te Atua, e ʻua ʻapo mai i te mea o tā te Atua i hāmani. Teie taoʻa e mahana, mea hāmanihia e te Atua. Haʻamori paʻi ia tātou i te Atua, nāna i hāmani mai te mahana. ʻAita te haʻamori nei tō teie mau taʻata i te mahana, hōʻē atoʻa ia teie ao. Teie fenua tā tāua e ora nei, teie mahana, e? E hiʻo na tātou i te parau nō teie, e aha teie, mātaʻitaʻi na vau i te ʻohipa e tupu i roto i te mea, i te tele, te paʻi, nō Popenoʻo nei teie feiā, e. Teie nei, e ʻore paʻi ia te mau tiʻa. Te mau tiʻa e arataʻi ra, e parau i tō rātou mau mero ē, e te Atua anaʻe te au i haʻamorihia. ʻEiaha rā e haʻamori teie mau fetiʻa o ʻenei rā hoʻi teie, ʻua ʻite tātou i te reira parau, e? E arataʻi ra ia tātou ʻia haʻamori i te Atua parau mau. E nō reira mai tō tātou ora, ʻeiaha tātou e haʻamori i te mea o tā te Atua i hāmani, mai te mau fetiʻa, e haʻamori terā, terā. Terā, e mea rahi atu ā, e? Teie tātou te tiʻaʻauraʻa, te rave maitaʻiraʻa i teie mau ʻohipa, e mai te peu e, tē ʻite ra tātou ē, ʻua here te Atua ia tātou, e aha paʻi ia tā tātou faʻahoʻiraʻa i te Atua. Nō reira te pāpaʻi taramo i faʻahiti ai te tahi taime, i roto i te taramo 90 paha, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, e aha paʻi tā ʻoe faʻahoʻi nā Iehova, i roto i te mau maitaʻi tā Iehova, tā ʻoe fāriʻi ra i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Papi Uri. E tē ani faʻahou ra vau iā ʻoe, ʻia nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu roa mai tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati, e nāʻu te pureraʻa hopeʻa. E, tā tātou faʻaitoitoraʻa i rave aʻenei, mai te ʻōmuaraʻa mai e tae roa mai i teie taime nei. Maoti rā ʻo te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia iā tātou ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua, nō te mea nā te Atua teie mau ʻohipa i hōroʻa mai, e te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻaora iā tātou, eʻita te taʻata e faʻaora iā tātou. Te Atua anaʻe tā tātou e au ʻia tuʻu tō tātou tiʻaturiraʻa i roto, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamaitaʻi mai iā tātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu mai iā tātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia hōroʻa mai te mau mea atoʻa ʻaita tā tātou, nō te faʻafānaʻoraʻa iā tātou i tō tātou tāʻamuraʻa, tātou e tō tātou Atua. Terā ia te tahi manaʻo faʻaitoito hopeʻa. Māuruuru maitaʻi, Papi Viri, māuruuru maitaʻi tō tāua tuatāpaparaʻa, noa atu ā ē ʻo tāua riʻi nei iho, tē vai ra te Atua i pīhaʻi iho ia tāua. I haʻamāuruuruhia, i haʻamaitaʻihia te Atua nā mua roa. E hou atu au e faʻaoti atu ia vau i te tahi pureraʻa nō tātou. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua, Iehova, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ā māua teie nei mau parau atoʻa tā māua e taiʻo iho nei. ʻIa nehenehe atoʻa te mau taʻata ʻia faʻaroʻo mai i te ao taʻatoʻa nei, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa tāpati. Te Atua, ʻia pārahi mai ā ʻoe i roto pū ia mātou. I roto ā i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia maitaʻi atu ā mātou i roto i tō ʻoe ā here. Nō reira tō mātou Fatu, here Iehova ē, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe te mau taʻata haʻapaʻo pitopito atoʻa, ʻo tē turu atoʻa mai i teie nei mau tāpura ʻohipa, nā roto ā i te iʻoa o Ietu, pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene.